Віталік, наскільки важливі такі матчі на товарищеский збор? Ну, важно подготовиться к игре с Олимпиакосом, потому что у нас официальная с ними первая игра. И думаю, что сегодня была довольно неплохая игра. Конечно, были отрезки минут 7-8, когда потеряли концентрацию в плане игры, но потом вроде уверенность появилась и контролировали. Это последний спарринг ЦСКА, они сейчас отправляются домой и достаточно агрессивно играли, наверное, из-за этого? Ну, не знаю, в принципе, и мы агрессивно, и они агрессивно. Это футбол. Такі, наверное, через такі ігри і к Олімпіакосу нужно і готовиться. Вже йде якась підготовка к Олімпіакосу, або поки вспоминаєте ігрові зв'язки? Ні, вже готуємося в повну, тому що на першому зборі вспоминали і чуть наігрували, але на второму вже більше індивідуальної роботи на ігри і готуємося. Степень готовності в процентах? Ну, процентів 80-90, вже 100%. Будемо готові к концу збору.